A los 30 años, Adrián Vale se encontraba como heredero de un imperio. El apellido Vale coronaba edificios, industrias y brillaba en los horizontes de la ciudad. Sin embargo, el peso se sentía menos como un triunfo y más como una cadena. En el funeral de su padre, las palabras del legado lo envolvieron más que el traje a medida. Pero fue el instante privado antes de que cerraran el ataúd lo que se grabó en sus huesos. Su padre, frágil pero lúcido, le susurró una historia, como décadas atrás fingió ser y se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración.
Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. Un año con Celeste parecía prueba suficiente. Hermosa, elegante, la mujer perfecta para acompañarlo en galas. Cuando Adrián le propuso matrimonio, su sonrisa iluminó cámaras y amistades. Pero en los silencios, él sentía que su afecto se afilaba alrededor del lujo. La historia de su padre lo carcomía y, contra su propio deseo de paz, planeó la cruel prueba. El día llegó, la sentó y con gravedad convincente dijo que no volvería a caminar, que la compañía estaba en bancarrota, que perderían la mansión. Lamir. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario,
solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. Las palabras de Celeste cortaron más que cualquier traición en una sala de juntas. Lo insultó, confesó que nunca lo amó y lanzó el anillo de compromiso al suelo. Adrián permaneció inmóvil en la silla de ruedas que no necesitaba, oyendo no solo rechazo sino confirmación de cada temor sembrado por su padre. Cuando ella salió dando un portazo, quedó el eco. Pero no estaba solo. En la esquina, Isabella, la joven criada, había detenido sus pasos con la bandeja temblando entre las manos. Había escuchado todo. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado.
Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena,
buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El apartamento de Isabella era pequeño, paredes delgadas, pero la calidez se acumulaba en los rincones donde el sol se mezclaba con esfuerzo limpio. Ella le preparó sopa, lo ayudó a acomodarse en una silla prestada y lo trató no como millonario, ni como inválido, sino como humano. Adrián, aún en su disfraz, jugó el papel. La escuchó, dejó que lo cuidara y se quedó despierto oyendo el murmullo de una ciudad que rara vez percibía. Su mundo era modesto pero honesto. Sin retratos de ancestros, sin salones de... Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío.
Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. Al amanecer, la culpa pesaba más que el mandato de su padre. Adrián confesó. Podía caminar, la silla era un adorno. La empresa seguía intacta, la fortuna no se había tocado. Isabella lo miró, traición chisporroteando en sus ojos. ¿Por qué?, exigió. Él le contó todo, el legado, la prueba, el fracaso del amor en el que confiaba. El silencio se alargó hasta que ella dijo, no uses jamás a la gente así. Su enojo dolió más que la furia de Celeste. Sin embargo, le sirvió desayuno y cuando colocó el plato Fr. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido.
Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. La noticia del compromiso roto se difundió. Celeste se pintó de víctima, la prensa devoró el escándalo, accionistas susurraban. Adrián aguantó, menos sacudido por titulares que por la distancia fría de Isabella. Empezó a visitarla tras el trabajo, ofreciéndose a ayudar en tareas que ella no necesitaba. Ella lo desafiaba como nadie,
preguntando qué quería más allá del dinero. La pregunta lo vaciaba. Terminaba contándole verdades que nunca había dicho, que temía ser nada sin el imperio de su padre, que él. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado.
La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Celeste reapareció, no con disculpas sino con amenazas. Insinuó demandas, murmuró a periodistas sobre la caída de Adrián. Intentó herirlo en su reputación. Isabella, en la periferia, se volvió blanco de rumores, que era una cazafortunas, un reemplazo, un escándalo. Adrián enfrentó una decisión, ocultarla para protegerla o sostener su mano en público. Por primera vez eligió no la respuesta empresarial sino la humana. La tomó de la mano en una cena llena de cámaras. La tormenta arreció, pero él se sintió. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración.
Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Adrián enfrentó a su junta, admitiendo errores. Reconoció que las viejas formas, pruebas, secretos, reglas heredadas, eran grilletes. Propuso reformas, transparencia, filantropía, invertir no en legados sino en personas. Algunos se burlaron, otros escucharon. Pero Adrián estaba más firme, anclado en algo más allá del beneficio. Las noches en el modesto apartamento de Isabella se sentían más sólidas que cualquier ático. Ella no pedía riquezas, pedía honestidad. Empezó a dársela, torpemente al inicio, luego. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido.
El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado.
La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. Isabella rechazaba depender. Siguió limpiando casas, aunque Adrián le pedía que soñara más alto. Finalmente confesó su sueño, un negocio de limpieza propio, contratando mujeres como ella que solían ser invisibles. Adrián ofreció capital, pero ella puso condiciones, debía ser suyo, dirigido a su manera. Él aceptó. Discutieron, rieron, aprendieron a compartir el control. Para Adrián, esa sociedad era más arriesgada que cualquier adquisición. No la rescataba, construían algo lado a lado. Para Isabella, la sé. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina.
El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Meses después, la mansión se sentía menos un monumento y más un escenario. Isabella iba a menudo, a veces llevando plantas para suavizar bordes. Aliyah, la sobrina de Adrián que había empezado a cuidar tras las dificultades de su hermana, jugaba en pasillos antes mudos. Adrián escribió una carta a su difunto padre, no para enviarla sino para leerla en voz alta: tu prueba fue tuya. La mía es distinta. Elijo sin disfraces, sin máscaras. La elijo a ella. Con Isabella a su lado, la risa resonando donde. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado.
Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso. El dinero construía muros, pero la bondad siempre parecía abrir puertas ocultas. Cada noche repasaba la escena, buscando una señal que se le había escapado. La soledad pesaba sobre él, más que cualquier fortuna que había heredado. Ella no preguntaba por el poder, solo si había comido o dormido. El eco de la traición hacía que cada gesto amable brillara aún más. Su reflejo ya no parecía un millonario, solo un hombre buscando sentido. Se preguntaba si el amor podía sobrevivir a la verdad cuando la verdad se vestía de ruina. El silencio entre palabras se volvió más fuerte que cualquier declaración. Los recuerdos de la advertencia de su padre regresaban como ecos en un salón vacío. Ella llevaba la sencillez como otros llevaban joyas, sin conocer su peso.